Prologue. Je ne suis plus enfant. Trop lent pour mon envie. Déjà 17 printemps passés dans ma vie. Je possède une lyre, et cependant mes mains n'en tirent de longtemps que des sons incertains. Ah, quand viendra le jour où, libre de sa chaîne, mon cœur ne verra plus la gloire, son amour, aux songes de la nuit se montrer incertaine, pour s'enfuir comme une ombre au premier feu du jour. J'étais bien jeune encore, quand la France abattue vit de son propre sang ses lauriers se couvrir. 2 fois de son héros la main lasse et vaincue avait brisé le sceptre en voulant le saisir. Ces mots sont déjà loin. Cependant, sous des chaînes, nous pleurâmes longtemps notre honneur outragé. L'empreinte en est restée et l'on voit dans nos plaines un sang qui fume encore et qui n'est pas vengé. Ces tableaux de splendeur, ces souvenirs sublimes, j'ai vu des jours fatals enrouler les débris, dans leur course sanglante entraîner des victimes, et de flots d'étrangers inonder mon pays. Je suis resté muet, car la voix d'un génie ne m'avait pas encore inspiré des concerts. Mon âme de la lyre ignorait l'harmonie, et ses plaisirs si doux, et ses chagrins amers. Ne reprochez donc pas à mes chants, à mes larmes, de descendre trop tard sur des débris glacés, de ramener les cœurs à d'illustres alarmes, et d'appeler des jours déjà presque effacés. Car la source des pleurs en moi n'est point tarie, car mon premier accord dut être la patrie. Heureux si je pouvais exprimer par mes vers la fierté qui m'anime, en songeant à ses gloires, le plaisir que je sens, en chantant ses victoires, la douleur que j'éprouve, en pleurant ses revers. Ouais, j'aime mon pays. Dès ma plus tendre enfance, je chérissais déjà la splendeur de la France. Tous nos aigles vainqueurs, j'admirais les soutiens. De loin, j'applaudissais à leur marche éclatante, et ma voix éplait la page triomphante. Comptait leur exploit à mes concitoyens. Mais bientôt, aigle, empire, on vit tout disparaître. Cet temps ne vit plus que dans le souvenir. L'histoire seule un jour, trop faiblement peut-être, on dira la merveille au siècle à venir. C'est alors qu'on verra dans ces lignes sanglantes les actions des preux s'éveiller rayonnantes, puis des tableaux de mort les suivront, et nos fils, voyant tant de lauriers flétris par des esclaves, demanderont comment tous ces bras avilis purent en un seul jour dompter des cœurs si braves. Ah, si la lyre encore a des accents nouveaux, si sa mâle harmonie appartient à l'histoire, consacrons-en les sons à célébrer la gloire, à déplorer le sort fatal à nos héros, qu'ils puissent revivre, et si la terre est vide, donne seul à leur corps une couche livide, ils vont être faits au manque des tombeaux. Ouais, malgré la douleur que sa mémoire inspire, et malgré tous les maux dont son corps fut rempli, ce ton seul peut encore animer une lyre. L'aigle était renversé, mais non pas avili. Alors, du sort jaloux s'il succombait victime, le brave à la victoire égalait son trépas, quand, foudroyé d'en haut, suspendu sur l'abîme, son front mort s'inclinait et ne s'abaissait pas. Depuis, car rien de grand ne passe ou ne s'apprête, que la gloire a fait place à des jours plus obscurs, qui pourrait désormais inspirer le poète et lui prêter des chants dignes des temps futurs. Tout a changé depuis. Ô France infortunée, ton orgueil est passé, ton courage abattu, tes anciens guerriers la vie abandonnée, s'épuisent en combat et languissent en vertu. Sur ton sort malheureux, c'est en vain qu'on soupire. On fait à tes enfants un crime de leurs pleurs, et le pâle flambeau qui conduit aux honneurs s'allume à ce bûcher où la patrie expire. Ah, si le vers craintif de ma plume sortit, ou si l'expression qu'en tremblant j'ai tracée osait, indépendant, répondre à ma pensée et palpiter du feu qu'en moi j'ai ressenti.
combien je serais fier de démasquer le crime, dont grandit chaque jour le pouvoir colossal, et, vengeant la patrie outragée et victime, d'affronter nos ségens sur leur char triomphal. Mais on dit que bientôt, à leur voix étouffée, ma faible muse, hélas, s'éteindra pour toujours, et que mon luth brisé grossira le trophée, dressé par la bassesse aux idoles des cours. Qu'avant ce jour encore, sous mes doigts il s'anime, qu'il aille, frémissant d'un accord plus sublime, dans les cœurs des Français un instant réchauffé, cette voix de l'honneur, trop longtemps endormie, que, docile au vœu d'une ligue ennemie, l'intérêt ou la crainte y voudrait étouffer.